Utenga wanga walero pa 27 December 2023 munyengo ya kuswa osayang'ana nkhope kuti uyu ni ndani, osayang'ana chipani, osayang'ana dera limene yakuchokera munthu, osayang'ana mtundu, osayang'ana kuti tchalichi chake ndi chani, chifukwa ndi chilungamo chokha. Ndipo pamene pali chilungamo ine nimangoyimapo ndipo sindimabwerera mbuyo. Ndipo ngati ziti zikupweteke inde ndipo zikupweteke kwambiri, chifukwa chilungamo ndiye chabwinocho, ndipo chilungamo chimayenera kuti chiziyenda ngati madzi. Ine ndine born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, Purezidenti wa anthu osauka kuno ku Malawi, komanso Purezidenti wa Malawi First, the people first, gulu lokhalo lomenyera maufulu mosaopa munthu. Ndipo ife timangogaza tilibe kuti uyu ndi ndani, koma timangomenyera ufulu anthu osauka amene akuvutika kwambiri muno Malawi. From Nyasa village, tiye mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Central Africa. Pofunafuna kuti apeze mavoti, komanso kufunafuna kuti azawine chisankho cha 2025. Boma la Chakwera Mutonse Alliance apangiratu fetereza wa 2024. Ndipo fetereza ameneyi anapangidwa pa 3 mwezi wa 3 2024. Ndiponso azachita expire pa 3 mwezi wa 3 2029. Iyi ni nkhani imene mwina Malawi ambiri simukutha kuimvesa. Tikunena kuti boma la Chakwera lidapangiratu fetereza wa 2024 amene chifukwa chokuti mwina ayaluka kapena agwidwa akutamba mwaona akupanga ma press briefing ndikumanena kuti mwina chidindo chidalakwisa podinda, koma nkhani ndionena kuti akufuna achite cover up the mess that they have done. They want to cover up mchitidwe wokuba umene walepheresa kuti programu ya AIP iyende mwa ndondomeko yake monga mmene analonjezera. Koma chifukwa chokuba, chifukwa chonamiza Malawi, chifukwa cha mtima wa ugogodi, apanika kwambiri chifukwa chaka chino fetereza kulibe, ndipo zimene zachuluka ndikunama ndikuwaberaso Amalawi amene ndi osauka kale. Ndipo pofuna kuti achite convince the masses, poaona kuti Amalawi ndi opepera kwambiri, boma la MCP Tonse Alliance lapangiratu fetereza, kapena tinene kuti lidapanga fetereza wa 2024 amene adamuzindikisa pa Marichi mu 2024, ndiponso azachita expire Marichi 2029. Iyi ni nkhani iyo imene Amalawi mukuyenera kuti mumve nayo chisoni kwambiri. Makamaka iwe nzanga osauka wakumuzi amene ulibe wina aliyense okuthandiza kupatula Mulungu, amene iwe umadalira boma kapena wandale kuti akhonza kupanga zozizwa, iweyo siku lina ndikukagula chakudya. Lero ndizomvesa chisoni kwambiri kuti boma limene linayenera kuti likhale pasogolo kupitisa chilungamo pasogolo ndi limene lili pasogolo kuchitisa za chinyengo, kupanga ndi kulimbikisa mchitidwe wokuba, mchitidwe wa ukatangale, mchitidwe onama umene ana ambiri atengerano pano
ndi amene muthyolomu mukumamva kunena kuti anthu ena akupanga fetereza koma akungoyikamo mchenga. Tikuyembekezera kunena kuti bungwe la ACB likuyenera lifufuze bwinobwino monga mmene amapangira machawi wawo akangomva kuti mfumu yakuti kapena munthu wakuti wapezeka akutenga mchenga ndikumayika m'matumba ndikumanamiza Amalawi kuti mchenga umenewo ndi fetereza. Tikuyembekeza kuti siku la lero lisanathe tiona maaresi amene ACB mogwirizana ndi apolisi agwire anthu amene adapangira fetereza wa mu Marichi 2024 chifukwa isamakomere mbuzi kugunda galu, koma galu akagunda mbuzi ndiye muzizanena kuti ameneyo amafuna kuti airume. Ayi, chimozimozinso anthu osauka asamakhale pa ziphinjo pomwe anthu olemera akumangoyenda muziko komwe amene ali pasogolo kupanga za chinyengo, amene ali pasogolo kusakhulupirika ndiye olemerawo. Ndiye ikhale 50-50, osauka akalakwisa amangidwe, komanso inu olemera mukalakwisa mmangidwe. Komanso osangoyimira pompo iya ngakhale kampani imene yapanga zimenezo isekedwe, komanso ngati ali ministala akuyenera kuchosedwa ntchito yake chifukwa ndiye kuti wanamiza mtundu wa Amalawi. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti ulamuliro uwu wa Tonse Alliance cholinga chake sikutumikira Amalawi koma anabwera kuti azatumikire mimba zawo ndi azibale awo, anabwera kuti azangoba ndalama mwa njiru. Ndi chifukwa chake overnight maministers amu Tonse Alliance alemera kopsa. Ndalama akumafika, ndalama zija analesa a reserve bank iwo akumafika kuti ngakhale adalesa kuti osaponya ndalama koma iwo akuponya ndalama. Kuti muzindikire kuti boma ili linabwera kuti lizabe muone ndipiti wa magalimoto umene tsopano chipani cha MCP uli nacho. MCP inali chipani chimene chimabwereka magalimoto kwa anthu amu MCP momo amene solero lino anatayidwa. Anthu amene ali kutali kwambiri ndi State House, ali kutali kwambiri ndi Chakwera. Anthu amene adavutika kupereka zinthu zawo, kupereka magalimoto awo. Lero li anthu amene anatayidwa. Lero chifukungolowa mboma mwezi umozi MCP idakwanisa kugula magalimoto over 300. Chifukwa tikapita ku kampeni kuja, tikabwerera ku kampeni kuja, MCP inalibe ologalimoto imozi yodindidwa tambala. Ngati kunalidu chipani mwina chimene chidayeserako ndiye ndi cha ambuye awa chechilima cha UTM chinayesa kukhalako ni magalimoto awiri atatu, anthu ndikumanyasidwa ena ndikumadabwa. Koma zipani zonse kupatula DPP ndi UTM, zipani zonse kapena pang'ono ka PP analiko ndi magalimoto. Koma zipani zonse makamaka MCP idalibe olophapha, ankadalira zobwereka kwa anthu. Even ologalimoto imene amayendera Purezidenti yo ku misonkhano yache, tiyeni tilemekeze kwambiri mzimu wa malemu Sidiki Miya umenenso iyeyo atamwalira Sidiki Miyayo nthawi imene ijayo. Purezidenti amene anachita benefit kwambiri ndi Sidiki Miya analephera kupita kumaliro kwache kuopa kugwidwa COVID. Olo kukangokhala 100 meters maliro ake alipoteropo adalephera. Ndizomvetsa chisoni kuti anthu timakondana pamaso koma nthawi ya mavuto sitimakondana olo pang'ono. Ndaonera kumalironso auyu a Filimoni, munthu amene watumikira mu chipani cha DPP. Akulu amene timayembekezera kuti akhoza kupezeka ndikukapereka ulemu kwa Filimoni, munthu ozichepesa wa makobiri yache, osakhala ndi matama, osayimba fanfare, anamwalira ndipo wayikidwa zana litaliro. Koma tinkayembekezera kuti siku limeneli ndiye kubwera mamulumuzana amu DPP, koma ayi anangobwera ndithu anthu ena ndi ena tidawaona. Koma timafuna mphangala zenizo kuonesa unity. Ndi pamene ndimazifunsa ine kunena kuti kodi MCP yalemera liti?
MCP yalemera liti. Anali opanda kanthu kena kalikonse anthu amene wawa, koma leroli akusambira makobiri, chipanicho makobiri, maministers makobiri, Purezidenti ndiye ulonde anachi omwe akumachita kuzunguza anthu m'mabanki, kusonyeza kuti ndalama kuno ku Malawi ziliko, ndalama kuno ku Malawi ndikutapa kutaya zozera mokuba. Chonchi tikamakuona ninu asogoleri mukumakangana, makamaka inu achipani cha DPP mukamakangana, zimakhala nkhani zomvesa chisoni. Mukamakangana muziwe kunena kuti anthu kumuzi panopa anayamba kugula 5 liters ya penti jayodeya 1500. Mukamakangana muziwe kuti pakali panopa chimanga ka 5 liter kamene kajako ka penti kacha kachibekete kajako yakwana kale 4000 5000. Anthu akuvutika kwambiri, ndipo zija ankanena achilima, ankanena achakwera kuti iwo ndi a high five azaonesesa kuti anthu akudya bwino, ndipo muzatifunse mukazafa nichala umangoimba manja phu. Ndi masiku apitawo, angopitapo masiku 3 pamene ndapereka warning ku chipani cha DPP kunena kuti abale anga musamale kwambiri, ndipo ngati simusamala mukazitenga zinthu laitire muzapita kuja kumachedwa kuzisankho za 2025 opanda kandidati. Mwaziona sopano zija ndi manena zija, popeza paja mmanena kuti ena ife ndife ana madrama, ena ife timakhala kuti tadya mandrax tasuta chamba, ndi pamene timanena maaudio. Koma zija ndimakuchitani woni zanazi kuti taonesesani muchipani mwanumo, musangoyang'ana nkhani ya madelegesi, komanso muyang'ane anthu ena opanga upo, mwazikhulupirira. Ndipo ine ndikukufunsani inuyo ma presidential candidates akuja kumachedwa ku DPP, kodi upurezidenti mukungoufunira zina kapena chani? Kapena mukuziona kuti iniyo Malawi muno ndinu anthu otchuka kwambiri eti? Chifukwa tu Malawi muno muli anthu otchuka kunati angonena kuti iwowo akuyima adzasankhidwa mamawa omwe. Koma tikuyang'ana chipani chanucho ndi inuyo plus munthu amene mukufuna kuzapikisana naye. Munthu amene mukuzapikisana naye tu ndi Chakwera amene akunenera enyakewo, amene padakali panopa ali ndi ndalama zopsya, ndalama zochuluka zimene aba iwo mboma. Ndiye inu mukamanena kuti mufuna muime, mukungoyimira zina lanu kufuna kutchuka, kapena mukufuna muzathandize a Malawi. Chifukwa tu ine nimaona ngati pa nambala 1 tinayenera kuti tione kuti kodi cholinga chathu chimene tikuyimira udindo wa upresident, udindo wa vice president, udindo wina uliwonse tikuyima kuti tikatani, tikapindule ife kapena akapindule a Malawi. Zimene mukupanga tu anthu akukhumudwa nanu kwambiri, ndipo a Malawi anali ndi chiyembekezo muzipani chimene chichi cha DPP, chipani cha UDF ndi zipani zina zimene zabadwa kumene, osakhala amanyaka ngati awa. Tidanena kale kuti anthu awa ndi anthu osokoneza, anthu awa alibe mphamvu ina iliyonse kapena chidwi chofuna kuwombola dziko lino. Lero ino a DPP ndithu zoona, after mutapanga ma NGC meeting yanu mwayambaso kawiri kukanganirana madelegesi. Apa zikungoonekera kunena kuti chachikulu chikubwera mu chipani chimenechi, chifukwa ndizodabwisa kwambiri zimene zikuchitika. Ine ndimakhulupirira kunena kuti mwana samaukira makolo wache, ndipo khasi ndikuziwa kuti mmagwirisa chaputa chanji kapena constitution yanu ya ku DPP ndi ya mtundu wanji, kunena kuti wina aliyese kukacha akakhutana ndolo wache azizuka ndikukapangisa meeting. Wina aliyese akadya chamba chache kapena akakhutana ndolo wache uku kapena wadya nkhobwe zache azizuka ndikukapangisa press briefing. Kodi ndondomeko yoyendesera chipani kulibe? Now ngati mukukangana chochi, popeza akhoti anakulamulani kuti 90 days mupange zisankho, kodi mukanapanga zisankho zimene ziyazo lero zisankho ziyazinganakhala zisankho kapena masewera? Mukuseweresatu miyoyo ya Malawi. Mukamapanga matuvi anuwo
mukamapanga zibwana zanuzo muziziwa kuti amalawi akuzunzika kwambiri, ndipo alibe hope ina iliyonse kupatula chipani cha DPP, kupatula chipani cha UDF, kupatula chipani cha Ford. Ine nimaona ngati inu ma presidential candidates amu DPP amene mukuziona kuti inuyo ndinu madolo, mukanapitatu mukayambise zipani zanu, chifukwa tutateni timuchite congratulate uyuyu mwene fumbo posafuna kukangana ndi anthu wayambisa chipani chache. Kodi chikuvuta ndi chani kuti inuyo nanunso mukayambise chanu? Chifukwa tu the best way yofuna kuti musamakangane ndi anthu, yofuna kuti musamatukwanidwe, chifukwa tu mukutukwanidwa vuto lake mwina ma advisors yanu akungokuuzani pa mwamba, koma inu ma presidential candidate aku DPP mukutukwanidwa. Chifukwa taonani ngati ku America Trump munthu wokuti anayimirirapo kale, koma katikatimo anthu akumufunanso kuti ayimirire. Zingavute bwanji kuno ku Malawi? Kodi kumene kujako ku America kwa Trump kuja kulibeko anthu amene akafuna kuyima? Kulibeko? Kodi tu sizikuendera kuti uyu ndi nyamata uyu ndi nkulu? Ayi, tisanene kuti ife tikufuna achinyamata ndi amene so akhumudwisa anthu m'Malawi muno. Nthawi imene ijayo tikumwa mikaka, sopo ali pa 80 kwacha, sopo tunima yemweyi ali pa 80 kwacha. Nthawi imene ijayo titasavuka nthawi imene timafuna achinyamata. Lero achinyamata omwe aona achinyamata amene timafuna chakuti ayendese zikoli mwaona zimene apanga, malo mwakuti alikonze ziko abwerese zitukuko zimene amanena zija ma bullet train, ndege za oloza nkhondo ndizi akugula zokufa kale, akufuna agule ndege kandi kuitale zokufa kale ndegezo chifukwa chokuti kuli diru. Nthawi imeneyo anundu yajanaka na diru imeneyo kuti tikufuna tigule ndege zeni, koma popeza akunja kuno Andale amalowera mboma mukuti akangobamo, lero apanga diru yokuti agule ndege zokufa zakuame azikonzese zizapheso ana ayi nyache. So ine sindikukumvesani inu a DPP kuti kodi makamanga u presidential candidate umene mukufunawo kuti mukasankhidwe mukufuna kuti anthu akwanu akangokutamani kuti pa mtundu wanu munakhalapo a presidenti, kapena mukufuna kuti mukawombole ziko la Malawi? Chifukwa ine sindikuonapo chanzeru kuti basi muzikangokangana kufika lero soka lache zanuzo monga mmene ndanenera. Sitikuziwa kuti mmagwirisa chaputa chanji kapena constitution yanji kuti aliyense akazuka azingopita ku khoti. Kodi zipani zizaphweka kwambiri eti? Apatu zikungoonesera kuti inuyo anthu Andale mmayamba ndalezi makapena mmafuna kukhala m'maudindo osakhala kutumikira anthu akumuzi. Yakwana nthawi sopano a Malawi tiyeni tizivoterana osauka tokatoka, chifukwa anthu olemerawa ali ndi azinzawo, ali ndi zofuna zawo. Kuno ku Malawi ndi ziko lotembereredwa ndi manena, ineyo ndi ziko lotembereredwa, chifukwa ngati kunali usogoleri umene ukanasintha Malawi anthu ndikuona kuti ziko lijalakhala likuvutika kwa zaka zambiri, ndiye ndi uyutu chakwera ndi chilima itu. Koma anthu amene wawa ali busy, ndipo mukamaona pasonkhano pajaku pasana moni amene ujandiona Malawi musamakhulupirire. Anthu amene aja amatukwanizana mu mtima amene ajawo ndikupha ndizakubaya mkati mwawo muja muli fire. Muzaone ifacheti anthu tu akayima imaonesa tu body structure kuti anthu awa wasipa chifriends, awasipa chibwenzi, awa ndi pa chibwenzi. Chilima uja ndi chakweracha ndi adani kopsya, adana anthu amene aja ndipo pang'onong'ono akhoza kuphana. So kusonyeza kuti Andale sitibwera mbomamu kuti tizathandize anthu, chifukwa tikanakhala kuti talowa mbomamu kuti tithandize anthu osauka. Tikunena pano chimanga kuwadi makichita sika, tikunena pano fetereza akupezeka, tikunena pano zinthu zitasika, tikunena pano bwezi pano pa Purezidenti atalamula kuti chimanga chisike ngati Purezidenti. Tikunena pano masalaries a anthu akanakwezedwa 100%, akanakwezedwa mwina 70%, ndicholinga kuti munthu akapume mpweya wina. Koma masalary ndi omwe aja, palibe chimene mukupereka ngati chiyembekezo kwa Malawi.
chimene mukuziwa inu kukangana basi, kukangana. Ndafuna ndikuuzeni mawu anga osiriza kunena kuti a DPP ngati simukonza nyumba yanu muzapita kucheni ku zisankho za 2025 opanda kandidati, chifukwa mmene mumumu mwalowa nansanganya. Pali anthu ena amene atumidwa kuti asokoneze chipani. Ndati ningonena tu chilungamo zili ndi inu, muchitenge musachitenge, koma mmene zikuonekera when you read on the wall, anthu achita kutumidwa kuti asokoneze. Zinkaoneka ngati zinthu zayamba kuyenda bwino, panangopita 3 days ine nnapereka warning. Samalani anthu amene mukuachita accommodatiwa, samalani. Kodi simwana kupanda akhoti kulamula kuti mukhoza kudekha kaye ndikukuchitani extend masiku. Lero zili bwanji zija ndinkanena zija, sinje wati nkanena unathirira musizi. Koma mukamapanga zanuzo muziwe kuti amalawi kuchokera kunsanje kukafika kuchitipa akuzunzika. Mukamapanga zanuzo muziwe kuti amalawi kuchokera kunkotakota pakana kunchinji akuzunzika. Ulendo uno palibepo zokuti atisoka pena awa ndi akwathu, awawa ndi amene wawawa akuja bwino. Ayi, Malawi mose muno anthu akuzunzika kaye ku Central Region. Ndi kumene anthu a Malawi akulira, chifukwa munthu wa ku Central Region amadalira ulimi. Lero fetereza uja ndi ameneyi. Koma sono ikamabwera 2025 inuyo mukumapanga ma meeting usiku uno kuti ati mufuna muzakhale mupange alliance yanu, muzauza Malawi kuti chani. Komanso iwe chakwera iwe ndi anthu ako amene mukumazazisa anthu kumisonkhano ndikumapasa ndalama ena kumanyamula mmatraki, muzizauza kuti mukufuna mupitirize udindo olamulira ziko lino ngati ndani, mukutinso muzatani, chifukwa mwalephera kale miserable. Ndiye mukufuna so mubwerese mchere wina muyikeso pabala pamene pakupweteka kale. Amalawi ndikupempheni nthawi yokuti sopano mwaziwise Andale kuti iniyo ndi amene mmavota ndi inoyo. Nthawi imene mukufuna kuti mukhale mabwana ndi inoyo. Ino ndi nthawi yonena kuti aliyense sopano azuke, aliyense amene akuyimirira kandi Purezidenti kandi phungu, ndalama zanu mulandiriretu, mujeretu. Amalawi tijeretu, tikamapita kovota tikuziwa kuti feyo tajeratu zathu. Koma muziwe kuti ziko mwaliononga ziko, ndipo chisankho cha 2025 kuzakhala vota apathy. Chifukwa chimene ndikuona ine pasikulo, ndikutha kuona matiye gasi, ndikutha kuona mfuti zikulira, chifukwa MCP yakonzeka kubera, chifukwa palibe voti imene iti izabwere kukamvotera Chakwera kapena kukamvotera Chilima. Soka ilolo anthu akewo ose amene angokhala phe wanzeru timuona kuchokera pa 1 January pano. Aliyense amene ali mu Tonse Alliance ngati uli ndi nzeru tikuona kuchokera pa 1, chifukwa aliyense wanzeru akuyenera kutuluka mu Tonse Alliance. Mukampeza munthu akukakamira pompo muziwe kuti anapa ndiye akuopa kuti yayipisapo pampando pa anthu amuona kuti wayipisapo. Ine ndine born Kalindo, ondifuna ndipeze sinimaopa pajaso sinimaenda ndi bodyguard. Ondifuna andipeze, ndiliso muzomba, ndikuyendaso wapansi. Kuzomba kuja ndinapanga mademo kuja, ndiponso Friday ndipezeka ndili mu Manguchi kumayendaso wapansi, chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo ngati Purezidenti wa anthu osauka kuno ku Malawi. Ndizakuyimirirani ndipo sinzapanga mantha, ndizayima pa chilungamo chifukwa Andale atitola kwambiri. The DC.